Algo hacen. Lo amasan. Ajá. Mica, ¿cómo le hacen los fantasmas? Pero hazle con las manitas. Otra vez, por más tiempo. Así mucho tiempo. Apúrale. No. Cayó. ¿Dónde? Y aquí. Y también es doble. Sí, el C, Sí, es ¿no? simple, ¿no? Sí. Son 2, 3, 5, 6, 7, 8 y 10. ¿Sí? ¿Qué? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y 2 de la Y, 10. Te toca a Jupe. No, le toca a papá. Ah, pero a ver acá. Fafu está en el baño. ¿Me pasas el cuchillo? Así no se da cuchillo. Gracias. No, ¿me pasa el cuchillo? Por favor. Por favor. ¿Me permites?